tirada coy. Mata yun ta anak, buntag naman. Buntag naman pag humagaw na ligo yun to. Ano may bata. Karon lakaw yun ta padang sa gripo aron makaligo ta. Ana malasa man ako o may agas. Diha na lang to maligo kay nindot man. Kanang tubig da din okay na. Pag-isa ka bubuan na, mana din ka ana. Ibutang sana kung kuan diha aron naolan taway sa kabubo. Umana ilis na yun ta. Mag-ilis na ta kay aron fresh ba. No, iya pang ki ana-ana yang sinina aron fresh ba. Nindot kay yang sinina. Nindot pa di kayo na pa Demon Slayer. Nindot kayo. Babay na din pagkahumalana. Pag magsuot ana, gawas din ta. No, tantawa o gawas na yung kuan na. Automatic man na gawas dayon. Oo, nanti dugay pa jud kay dayon ka na